Grennamzer, ur prantad a-dost 1000 bloaz n'anavezer ket kement-se. Tara eo va anv ha sot on gant ar Grennamzer. Kemer a ran perzh 'ba strollajoù adbeverien an istor, da lâret eo e klaskomp ober pep tra giz gwechall-gozh, en em wiskañ, debriñ, krouiñ traoù artizanel pe c'hoazh en em gannañ, evel-just. E Pontekroaz emañ an hirio gant an daouarn leun a bri evit komz diàr-benn penaos 'vez savet an tiez er Grennamzer. Met evit kregiñ, deomp da welet penaos e oa an tiez d'ar poent-se er pevarzekvet kantved. Alies e klevan ar memes goulennoù pa lâran d'an dud e yan da gousket e tiez Mosse. Met perak 'ta? Ha n'eo ket yen? Pinijet out bet? Se zo 'blam d'ar filmoù, d'an heuliajoù pe d'ar c'hoarioù video, eno eo kozh, teñval, lous ha gleb an tiez toare. Ya, Mirzhin, kalzik a glichedoù a zo diàr-benn an tiez er Grennamzer. Lâr din petra eo da soñj dit-te? Setu ni zo amañ eba a-bar un ti zo bet adsavet reue ur perzh zo bet adkavet diàr-benn tier ar Grennamzer, met tier ar poarzhekvet kantved, dre vras. Neuze dre ma oa ur bochad pri a-bar en tier e talc'he un tommder mat-tre hag un tommder a chome bar ar maen ha bar ar maen a vez kavet e traoñ hag a bar ur pri ivez ar pri eus sache un tommder hag ar modiriaou a chome toemm. Neuze pa veze tanet a-hed an deiz hag a-hed an noz e chome un ti toemm-tre hag e veze plijus a-walc'h. Tout buhez an ti a oa aozet tro-dro d'an oaled. Ya, setu, ya, dre neuze an oaled e veze savet àr-dro de un ti e veze savet àr-dro d'un oaled hag un oaled e veze savet e-kreiz un ti avec toemm rac'h un ti. E memes doare, savet e veze ivez a-walc'h aveit ma vez ne vez ket tanet an dud, ivez a-walc'h aveit ma ne vez ket torret ar c'hein. Ya, evit keginañ. Aveit keginañ, setu. Hag un oaled a veze bras ivez, a vez lakaet ur bochad tanioù. Aveit toemm dour aveit ur listri, toemm dour aveit kanain, toemm dour aveit aveit fardañ boued ar arc'hant traoù evel-se. Lâret 'vez ivez e oa penaos teñval an ti. N'eo ket ken gwir ha se. Patchement un n'haller ket kaout prenestr bras. Ma pannedur mod all e vez yain. Digoret 'veze ur prenestraoù e-pad un deiz, 'veze ket duer ar prenestraoù, met stalafiaoù e koad 'veze. 'Veze charret da noz, ya, aveit derc'hel an avel er-maez, ha 'pad un devezh on digoret aveit kaout gouloù. Mod all e veze implijet ur bochad da doereoù, aveit an dud a oa pinvidik, e veze implijet ur goulaouenn koar, tir bras a gousta, hag e veze dre vras implijet gant an dud a relijion. Panadur e c'hallen prenañ anezhe hag e veze dalc'het gwenañ gant ur gant an dud a relijion dre vras. Ar pezh a veze implijet gant rac'h an dud e oa goulaouennoù youl. Hag an youl veze lakaet a-barh hag ivez roget un tamm lein a veze roget aveit kaout un tamm bihan, veze lakaet a-barh, lakaet er-maez, tanet hag e veze tanet un youl hag ul lann asambl hag e veze efedus-tre. Hag evit kinklañ diabarzh an ti, ar mogerioù c'helle bezañ livet gant tresadennoù. Se oa evit tud an noblañs dreist-holl, marc'hadourien pe c'hoazh ar savadurioù relijiel. Amañ er gêriadenn e weler ivez doareoù disheñvel da c'holoiñ an tiez, toennoù e koad gant bardelloù pe c'hoazh toennoù e plouz. Seurt toennoù vez gwelet dalc'hmat war an tiez kozh. An dud a rae gant an teknik-mañ betek an naontekvet kantved en Europa. Ne gouste kazi nitra da staliañ, e Breizh e veze graet gant garenn segal, un ed a veze gounezet kalz er vro. Ar greun evit debriñ, ar garenn evit an ti, netra d'ar boubelenn. Evit pezh a sell ouzh ar bardelloù, aes-kenañ e oa d'ober ivez, plakennoù e koad lakaet an eil re ouzh ar re all, an teknik-mañ eo a veze implijet ar muiañ gwechall. Bremaik hon eus komzet diàr-benn an toennoù e plouz, met implijet e veze an danvez-mañ ivez evit sevel mogerioù. Ken ti-gwern? Ya, petra? Kaset 'm eus plouz evidout. N'eus ket ezhomm re a plouz. Plouz zo just al liamm. Ya, ar pep pouezusañ zo an doa. Ar pal zo da, da lak ar pri da vezañ peget vat war ar voger. Penaos e ouiez e, e prest um... Pa vez santet, hein, pa vez santet gant an treid. Santet vez diouzhtu hag pa vez prest da, da, da peg hein, war an dorn. Ah ya, pa chom Ya, pa staget joue un tamm... un tamm staget, ya. ok. Hag benn da fin, goude e vez gwelet gant ar re gant a lak war ar voger. Lâret vez diouzhtu pa vez re gleb e kouezh an traoù, ma vez re serr ou evel treaz. Ya. Ha n'eo ket mat. Gwelet vo, santet vo hag ma vez re gleb e lakaet muioc'h a douar, pe ma vez re serr e lakaet muioc'h a, a dour. Ya, evit kregiñ, se zo tro-dro ur metrad karrez, hein, pri? Ur metrad, ur metrad. Gant an dra ya. Hag muioc'h a metrad zo war an ti. Ar meskaj-mañ a vo lakaet war ur framm e koad savet gant brankoù bihan evit ma zalc'hfe mat an traoù. Ret eo chach warnañ hag goude-se Ya. lipet vat hein, gant an dorn rak peotramant e vez just lodoù pep lec'h hag al lodoù a kouezhañ tamm pe damm quoi. Ret eo liamm an holl gant an dorn. Mat eo? Bezañ bezañ jentil gant ar voger. Ya, dousik kenañ. Mosse? Ya. Ha goude, mosse. Ya, setu. Dre ar, ar pri, an dour a vont en kuit, hag neuze ba kouezhañ diouzhtu quoi. Ba, padout a raio pell ar mogerioù mosse en amzer pe breinañ a raio marteze tamm-ha-tamm? Normalement, da tremen ar ra vat hein, gant an toenn, an toenn a, a mont un tamm pelloc'h deus ar voger, neuze difenn a ra ivez ar voger deus ar glav. War ar, ar voger-mañ e vez ouzhpennet traoù, hein, vez ouzhpennet traoù gant, gant chaud. Neuze, ar chaud a ur sort plâtre pe ciment, a ra muioc'h amzer d'ar voger, tro-dro pemp bloaz. Da skouer, ar pezh hon eus tal-kichen amañ, se zo raz se zo- fin chaud a zo bet lakaet warni. Se zo ur sort ciments a zo bet lakaet warnañ. Alors se zo treaz a, a chaud. Se zo pinvidik el memes tra, mais amañ ba bro ar C'hap ha tro-dro a vanvet war an aod eo aes d'ober, rak se zo bet graet gant traoù dastumet war an aod. Aes eo da, da d'ober, benn ar fin. Ya, aes-kenañ, hein, dastumet eo tro-dro, n'eus ket re a traoù da prenañ, enfin n'eus netra da prenañ benn ar fin. Hag ouzhpenn eo marc'h-mat, hag buan-kenañ. Hein. Ur ti, un ti e-giz-se, daou sizhun ha mat pell zo hein, evit ober an holl vogerioù ba, ba pri. Ya. Gant ur bern Gant, gant, gant un dek bennak tud. Er bed a-bezh e vez adkavet roudoù deus an teknik-mañ, betek an neolitik. Hag ar c'hiz a deu en-dro. Hiziv an deiz e kaver embregerezhioù a ra gant pri, plouz ha raz evit sevel tiez pe savadurioù. An istor en deus kalz a draoù da gelenn deomp. Ne komz ket brezhoneg ar paotr-mañ. Ya. Un tra, peadra a dro. Ya.